Hello friends, welcome to my channel Shisak Tombo. Aji bi apni khan la age te moi notun video loi kena ahishe. Apni khan jodi moi la channel te new thakishe koile morom para like, share aru subscribe kuri dibi aru bell icon ke press kuribole napahori dibi, so that jitia bi moi notun videos khan halishe koile to apni khan to tai la notification pai jabo. Aji la video te to moi apni khan ke to Department of Botany para to kuntu advertise dishe, etu la opor te kobole ase. Department of Botany, Nagaland University Lumami has advertised two posts, one for RA and the other for a junior project fellow for NMHS invite sponsored project, that is Inventory of Wild Mushrooms of Nagaland, Nutritional Assessment, Cultivation of Few Commercially Available Wild Edible Mushrooms and Products Development for Sustainable Livelihood of Rural Tribal. So Department of Botany, Nagaland University Lumami para tu ekta NMHS sponsored project karne tu tahan para tu duita post tu advertise kuri ase, that is ekta tu research associate karne aru ekta tu junior project fellow karne. So interested candidates khan tu apni khan laga CV tu before 5th August 2021 tu Dr. A Paul, Principal Investigator, tai ke tu email kuribi koi ase for allotment of online interview timing. Aru etu karne tu tahan para tu online interview tu 9th August 2021 at 11 AM te tu tahan tu online mode para tu conduct kuribo koi ase. So as you can see on the screen, etu project karne tu tahan para tu April 20, 2021 te tu tahan para rakhina thakishe, but due to the prevailing COVID situation, tahan para tu etu date ke tu postpone kuri kena apni khan ete screen te dikha nishina 9 August 2021 at 11 AM te tu tahan para tu postpone kuri kena etu date ke tu fix kuri dishe. Candidates, apni khan kiman jon bi interested ase aru apni khan laga eligibility criteria hisab te apni khan tu etu particular post karne tu avail kuribole paribo. To apni khan laga eligibility criteria sabo karne research associate karne ki ki lagibo apni khan ke moi screen te dikhabole ase. To apni khan ete screen te dikha nishina etu particular project karne research associate laga qualification requirement tu PhD in botany, biotechnology nohole bi life sciences te tu hobo lage koina tahan para koi kena ase. Aru apni khan laga experiences khan tu etu particular field te tu hobo lage koina tahan para mention kurina ase. Regarding the salary package, apni khan ke tu 47,000 per month plus 8% HRA tu tahan para tu dibole ase. Tahan para ete mention kura nishina, the selected candidate is expected to take extensive field survey and travel throughout the Nagaland as per project mandate. To apni khan ke tu field survey tu lobo lagibo throughout the Nagaland. So these are the credentials apni khan tu thakibo lage for research associate. Now let's see junior project fellow karne tu ki ki requirements ase aru experience tu ki ki lage, etu tu sai lobo mohan. So for junior project fellow, your qualification requirement is first class master degree in botany or life sciences or biotechnology. And for the experience, you need to be experienced in biochemistry, psychology or microbiology research and field work. Regarding the package salary, apni khan ke tu 20,000 per month plus 8% HRA for first and second year, and for the third year, apni khan ke tu 23,000 per month plus 8% HRA apni khan ke tu dibole ase. And the one who will be selected for this project, apni khan ke tu field survey throughout the Nagaland tu apni khan tu kuribole ase. So these are the informations that I would like to provide in this video. Interested candidate can submit their CV along with a copy of publication in advance on or before 5th August 2021. So with this, I want to end my video. Thank you and keep watching Shishak Tombo.